Galaw na bungli ni gaw rai law ai, rai tim, lani hte lani she lai mat wa ai, bungli ni gaw ngut jat wa ai lam n nga ai. Hello, News Champ kaw na marat ya taw nga ai, A Better You ngu ai ga baw kata na, podcast episode 5, aten tarang hka di na bungli galaw u ngu ai episode kaw na yawng hpe bai shakram dat ai law. Ndai podcast gaw self help, self development hte seng di na, nang na better version byin wa na mahta, confidence grau na nga ai hte independence grau byin na matu, grau na gaw self reflective byin na matu yaw shada let galaw da ai podcast ni rai nga ai. Anhte gaw galaw ra ai ni gaw grai law ai, grai kyin ai, dai hku rai ai ten hta she hpa mung atsawm n ngut ngut re ai ten ni hkrum ga na re. Dai zawn re ai gaw, jau kaw na asing masa atsawm n hkyen da ai majaw re ai. Tinang jahpawt 10 5 kaw na rawt tinang bungli ni hpe langai hpang langai galaw na ngu na myit da ai rai timung, ja wa, jahpawt 10 5 bai du ai shaloi gaw, rawt gaw rawt byin mat ai. Rai timung, gara hpe gara shawng galaw na, dai gaw bai sawn la ai ten kaw sha pyi, anhte ni aten tsawmra mi chye ma ai. Ndai zawn re mabyin ma gaw, hkrum ga na re. Akyu grai rawng di na nu galaw byin na ai kaw na, ladat langai mi hpe tsun dan mayu ai. Na kaw na hpang shani galaw mat wa na lam ni hpe to-do list jahpan ka jahkrat da ai lam re ai. Dai hku galaw yang, shawng ra ai wa hpe shawng atsawm lu galaw ai hte, ra ai bungli mahkra hpe aten dep lu galaw ai ngu ai hpe sakse hkam lu ai. Shadawn hpaw ni rai na i nga, tinang study galaw ai ten hta mung, na gara subject hpe gaw aten 3000 galaw na, ngu yang gara subject hpe gaw aten 2000 hpe galaw na ngu na jahkrat da ai, hkring sa aten gaw gade ram dang hpe la na ngu na tup hkrak masat da ai rai yang, grau di na bungli ni mung masan sa ai lam hpe mu ai. Bai di na, ndai zawn re aten chyarang hka ai aten to-do list galaw na mahkyen hpe hka ai ten hta, anhte ni mai garan ai lam masum nga ai. Labat langai gaw galaw n mai nan re ai, must to do, urgent nan rai taw i. Bai na langai hpe rang gaw, n dum shami a kajawng sha pru wa ai lam, emergency to do ngu ai ndai hpe anhte ma aten hka la ya ra ai. Bai di na, ra taw nga ai lam, ndai gaw grai ahkyak hka n re ai, rai timung, galaw chyawm gaw galaw ra ai. Urgent n byin ai i, ndai lam masum hpe anhte garan di na, aten hka na bungli mai galaw ai. Dai kata gaw n galaw n mai re ai lam ngu ai ndai, must do urgent ngu ai kata gaw, deadline shachyut ra ai zawn re ni, lawan shangut ra ai, n galaw n mai sai lam ni hpe bang na, ga shadawn, tinang kaw na proposal langai mi hpe ka da yang, dai ni deadline n lai ai kaw mara dat ra ai lam, dai zawn re ni, tinang na sharin sara num jaw dat ai assignment hpe aten dep dai ni jang ap dat na ngu ai ndai zawn re ni hte, tinang gaw tsi du hte hkrum na matu appointment la da ai rai yang, alu sha sa jahkrum ai lam, ndai zawn re ni hpe gaw, dai must to do urgent list gaw anhte mai bang ai. Bai di na, a kajawng pru wa ai lam ngu ai ndai, emergency to do ngu ai ndai lam gaw bai rai yang gaw, n myit mada ai sha byin pru wa ai, bungli a marang e tinang galaw ra ai mabyin ni nga mat ai. Dai zawn re ai ni hpe ten laksan tawn da ya ra ai, ga shadawn hpa, tinang na bungli kaw na manang langai gaw grai machyi sawng wa ai majaw, tsi rung de woi sa ra ai lam zawn re ni, bai di na, tinang na laptop wan gaw ma wa sai, rai timung, grai ahkyak ai interview a Zoom shang ra ai aten gaw mi wa sai. Re ai majaw gaw, lawan ladan dai Zoom n shang shi yang, laptop wan hpe jahpring da ya ai, ndai lam ni zawn re ni, nambat masum kaw na gaw ra taw ai, rai timung, grai ahkyak taw ai n re ai, urgent n byin taw ai ndai gaw, ten galu galaw ra ai lam ni hpe anhte ka jahkrat da mai ai. Ga shadawn, tinang gaw scholarship shawk naw taw ai nga yang, essay ni hpe jau na ka da jang, du wa na bat san poi a matu tinang jau na hkyen lajang hkaja laika study galaw ai lam, ndai zawn re ni mai bang ai. Okay, rai yang gaw, bungli law ai lani mi na aten hpe gara hku mai hparan ai ngu na tsun mat wa sai hte maren, bat mi na aten jahpan ni hpe mung, ndai zawn sha mai galaw mai ai. Ndai hku schedule hte nga ai, aten jahpan tup hkrak ai ni hte nga ai gaw, lagawn na lam n nga ai. N rai yang, kamai hta galaw, dum jang galaw, ndai hku byin ai marang e, aten gaw grau di na ma lawan nga ai. Zawn re schedule, aten jahpan hte tup hkrak bungli galaw ai masha hte, dum yang she galaw ai, kam jang she galaw ai ngu ai masha lahkawng hpe shingdaw yu ai rai yang, anhte kalang kalang ta shai hkat ai lam chyawm gaw n mu ai. Rai timung, shata kaba, shaning kaba hku rai wa sai nga jang, ndai lahkawng a galaw lu ai atsam hte ahkaw ahkang ni gaw grai rai di na shai hkat mat wa ai. Okay, rai yang gaw, ginchyum hku na tsun ga nga yang, hkyen lajang ai gaw, galaw ra ai bungli ni hpe aten tup hkrak lu shangut ya lu ai hte, ndai aten hpe tup tup hkrak hkrak masat na galaw yang, bungli grau di na ngut kre ai hte awng dang ai lam hpe jaw ya lu ai. Jahpan garan ai lam hta, n galaw n mai re, ahkyak ahkya rai masai, urgent must to do ngu ai list ni hte, kajawng sha pru wa ai emergency to do list ni hte, matut na not urgent rai timung, long time na matu ahkyak ai bungli ni hpe anhte ni mai garan ginhka bang nga ai. Lama na ya madat taw wa gaw mung, dai zawn re aten jahpan hka di na, schedule hte rai di na bungli n galaw ga yu shi ai nga yang mung, galaw chyam yu na matu, nu ndau na recommend jaw mayu ai, bungli galaw ai hta grau samat byin wa mu ga, chyeju kaba sai, hpang na podcast ni hta grau mi shang sha hpa, ga baw ni hte bai hkrum ga. Bye for now.